bod I lan y môr yn ddiweddar. Ydych chi wedi adeiladu castell tywod wedi splasio yn y môr neu mwynhau hufen iâ? A welsoch chi olion traed? Olion traed y rhaidd wedi bod yno cyn chi? Wnaethoch chi ddilyn yr olion traed? Ceisio copi o bob cam? Rydyn ni'n mynychu Capel Siloh ym Mhontarddulais ac yn yr ysgol Sul, y clwb ieuenctid a'r clwb uwchradd. Rydyn ni'n dysgu dilyn ôl traed. Ôl trad pwy? Wel, ôl trad Iesu Grist. Sut fyddech chi'n disgrifio Iesu Grist? Mab Duw. Un sy'n dwyn goleuni. Un sy'n dangos cariad. Un sy'n bwyrus. Un sy'n cynorthwyo. Un sy'n arweinydd. Un sy'n hyrwyddo heddwch. Un sy'n cynnig gobaith. Un sy'n ffyddlon. Un sy'n sanctaidd. Un sy'n cynnig esiampl i ni gyd. A dyna pam ein bod yn mynychu Capel Siloh mwyn I ni gyd ddysgu amdano a dilyn ôl ei droed. Felly, sut ydyn ni'n ceisio dilyn ôl ei droed? Ynediad yr ysgol Sul, rydyn ni wedi dysgu am gariad Crist am arwyr Cristnogol Cymru ar hyd y canrifoedd. Wedi dysgu am ddamau gyrhaewr, y daith i'r maes, stori'r de gwahanglwydd, pwysigrwydd dŵr i'n bywydau ac wedi plannu blodau'r haul. Rydyn ni wedi dysgu am waith cymorth Cristnogol ac wedi mwynhau gwylio sawl fideo ar ein sgriniau fel rhan o'r gwasanaethau. A gwneud hynny I gyd mewn ffordd hwylus, yn gwrando ar straeon, yn mynd ati I greu, yn paratoi arddangosfeydd a chwarae gemau digidol. Sut ydyn ni'n dangos ei oleuni, ein bwer, ein ffyddlondeb, ei gariad? Eleni, rydyn ni wedi paratoi bocsys I elusen ymgyrch plentyn yn y Nadolig. Rydyn ni wedi codi arian I elusennau amrywiol, enghraifft, wrth gynnal y taith gerdded a phair Nadolig. Trwy'r gweithgareddau yma, rydyn ni'n efelychu cariad Crist. Rydyn ni wedi cyhoeddi neges heddwch ac ewyllus da o'r urdd, gan godi llais yn erbyn hiliaeth. Wrth wneud hyn, rydyn ni wedi efelychu dymuniad Crist am heddwch a chyfiawnder. Rydyn ni wedi rhannu neges Nadolig a Pasg mewn gwasanaethau arbennig. Wrth wneud hyn, rydyn ni wedi efelychu goleuni Crist. Rydyn ni wedi dathlu gwylyn am sant ac achlysuron fel Siloh mamau a chanu ein I cymanfa. Felly, rydyn ni wedi efelychu ffyddlondeb Crist. Eleni hefyd, rydyn ni wedi dathlu ffaith fod Mr Jones ein gweinidog wedi treulio 5 mlynedd ar 20 yn dysgu pobl fel ni am hanes Iesu Grist. Tro nesaf y byddwch chi ar lan y môr ac yn mwynhau hufen ias blasio yn y dŵr, gadewch I ni oedi I edrych ar yr olion traed ar y traeth. Gadewch I ni gofio am draed yr Iesu. Cofion fod ei neges ef yr un peth ddoe, heddiw ac yfori. Anelon at ddilyn ôl traed Iesu Grist pob dydd a dweud am ei gariad wyth eraill.